oleme jõudnud oma emotsionaalse kasvamise muinasjutuga 14. osani. Viimati oli selline häirimatu rõõm, siis praeguseks, kui muinasjutt hakkab tasahilju oma viimastele lehekülgedele jõudma, siis me jõuame häirimatu rahuni. Mis on häirimatu rahu ja häirimatu rõõm? Häirimatu nauding ja häirimatu elu ilu nautimine. See ongi sellepärast, et sul ei ole piinlik elu vastu võtta, tema külluslikkuses nautida rõõmus ja rahus. Nautida sellel ajal, kui ümberringi võib toimuda mida iganes. Sest et maailm on kord taoliselt üles ehitatud, et kõik aeg juhtub, mida iganes. Sellel sama momentil, mil mina räägin siin nii-öelda häirimatust rõõmust ja häirimatust rahust ja häirimatutest naudingutest, on keegi kuskil väga sügavas kurbuses, vihas, leinas, häbis. See ongi see sama koht, et kõik juhtub praegu nüüd ja kohe. Keegi praegu kuskil sünnib, keegi kuskil praegu just nimelt sellel samal sekundil sureb. Keegi kuskil vaatab oma armsamale esimest korda otsa. 1, 2, 3, 4 sekundi pärast on ta juba armunud. See kõik toimub praegu nüüd ja kohe. See tähendabki seda, et kui sa oled jõudnud oma elu muinasjutuga sellisesse kohta, kus sa, sul ei ole piinlik häirimatult rõõmus olla, häirimatult oma enese keses rahus olla, häirimatult nautida. Ja sul ei ole piinlik, et kuskil praegu keegi on nii näljas ja ta sureb hetkel nälja surma, kui sina sööd oma magustoitu samal ajal. Kas sul on häbi või piinlik selle pärast? Kui sul on häbi või piinlik selle pärast, et sul on natukene raha, sul on energiat, sul on tervist, sul on ilu, sul on loomingulist jooksu, sul on loomingulised väljendid. Kui sa jõuad selle päris häirimatu rõõmu, häirimatu rahuni, häirimatu elu, ilu, nautimiseni, siis nagu ma ütlesin eelmistes osades juba, et kui keegi su kõrval ka samal ajal on kuskil mujal emotsionaalses faasis, siis see sind ei häiri. Sa oled lubamises. Sa lubad ka kannatajal kannatada ja õnnetul olijal olla õnnetu oma õnnetuses. Sa oled lubamises ja sa lubad ka endale olla nautimises ilma häbi, piinlikuse või varjamise või salgamiseta, et ma kuskil seal taga toas, et mitte keegi ei näe, seal ma olen rõõmus, õnnelik ja rahul. Ja see on tasakesi oma magustoitu. Elades täiel rinnal ja seda näidata endale teistele, see ei ole see uhkustamise koht, sest et uhkustamise näitamine on teiste arvelt. Aga kui sa jõuad selle oma enese rahusse, siis sul ei ole midagi teiste arvelt. Selle pärast, et mida, kuidas teised ennast tunnevad või mida teised sellest arvavad, kui sina oled oma häirimatus, rõõmus ja rahus ja naudingus. Kadedaid inimesi jääb alati, sest et on olemas kadeduse faas, puudulikkuse tasand, kus mul ei ole mitte midagi, aga vaata, sul on seal kõik olemas ja oi, kuidas ma tahaksin seda kõike, mis sul on seal kõik olemas. Selle peale ütleksin ma, et kallis,
kallis, tule oma enese tee pealt teest ära ja sa kohtud endaga ja seal ongi sinu küllus. Kui sul on mingi puudus, sul on ebamugavus, sul on kuskil valu, siis suurem jagu inimesi paneb endale ise kitsad kingad jalga, väga ebamugavad riided selga ja veel kriipivamad mõtted endale pähe ja nad ei saa aru, mis toimub. Ise enda tee peal. Sest et nii palju on veel lugusid, miks ma ei saa, miks ma ei tohi, miks ma ei kõlba, miks ma ei ole seda väärt ja kuidas ma pean olema parem ja parem ja parem, sest et mul on endiselt veel sees kuskil lugu, et ma ei andnud endast nagu parimat. See enesekriitik, kes tahab kõik aeg kõrgemale, kaugemale, uhkemalt ja uhkemalt ja uhkemalt ja üle võlli. See tähendab ju seda kuni läbi põlemiseni ja kuni hing kehast välja. Ehk siis see on juba läheb tõestamisse, aga nii pea kui sa tegeled võitlusega, sa võitled, sa tõestad, sa põgened, sa ründad või lähed passiiv, agressiivsuse vaikusesse. Sa ei sea seal olla häirimatult rõõmus, häirimatult rahul ja häirimatult naudingus. On ju nii? Sa ise lood endale need lood, mil tulemuseks on valu, kannatus, paanika, ärevus ja selline tunne, et hing tahab päriselt kehast välja saada. See häirimatu rahu, mille juurde võib ühel päeval kohale jõuda, see on tõesti selline, kunagi on öeldud, et see kõige uhkem sõdalane võib ka keset sõda seisma jääda oma enese rahus. Ja kõik mõõgad ja kuulid lähevad temast mööda, sest et kui sa oled oma häirimatus rahus, siis paanikas inimene näeb ainult teist paanikas inimest. Ründav inimene näeb ainult teist ründavat inimest. Aga kui tema kõrval seisab keegi häirimatus rahus, siis ta ei näe seda. Saate aru? See on nii lihtne. Kas muinasjutt saab veel üldse edasi minna? See oleks ju päris õnnis koht lõpusirgele jõudmiseks. Aga üllataval kombel on veel kaks osa rääkimata. rahu emotsionaalne sagedus võngub 600 hertsi kõrgusel. Kaugusel, laiusel, ei teagi seda nimetust täpselt, aga eluvaade, mis sa seal nagu tunned, on kõik olemine. Sa saad olla kõik nüüd, praegu ja ühe korraga. Sa oled rahu teinud kõigi oma lugudega, minevikuga, ema, isa, ajalooga, tulevikuga, sa oled rahu isegi hetkega teinud ja sa ei, isegi hetkel lased täiesti rahus olla ja sa ei vääna sellest samast hetkest nagu viimast tilka välja, vaid
niivõrd kõrges usalduses, et kui ma raku tasandil tean endale valmis teha kõik see keha, mis nii perfektselt töötab, kui ma ise endale saba peale ei astu, on ju, siis täpselt sama moodi võin usaldada ka oma niivõrd hetke ja mul ei ole vaja sellest viimast tilka välja pitsitada, sest et kõrgeim looja, universumi kõrgemad seadused toimivad nii kui nii. Ja kui mina oma maise kontrolli igalt poolt maha võtan, siis saab juhtuda ainult potentsiaalseim parim, mille jaoks mina selle kehastuse ette olen võtnud. Nii minuga, kui sinuga, kui nendega seal. Kõik muutub nii vaikseks. See ongi see häirimatu rahu. Nii usaldusväärne lubamine. Ja mis meid on veel ees ootamas, kui niivõrd häirimatu rahu, rõõm ja naudingud? Järgmine lehekülg, kuhu me kohale oleme jõudmas, on tänu. See on veel kõrgem kui armastus, teotahe, rõõm, rahu, naudingud. Tänu. Sellest aga juba järgmises osas.